Dimapur shehar, one of the busiest jaga toh etu rail gate area toh ase. Aru etu flyover notun wala niche te ase. Aru etu la stretch te saile everyday auto bi gari khan bishi busy para birai. Aru ephale olop age jaile Burma Camp area, juntu old flyover aru ROP enika bridge bi mate, etu la samne te saile bishi traffic jam hoi thake. Aru etu laga area toh Monday para loi kena Sunday tak bishi bhag ephale area te busy thake. Toh traffic personnels khan para town area te toh no parking, two wheelers parking, four wheelers parking enika likhi dina ase. Hoile bi ephale rail gate area phane toh enika likhi dina bi nai. Aru ephale ki karone traffic jam hoi ase, practical realities ami khan olop sai sabo. Toh yate bishi bhag problem hua laga toh saile ami khan ephale bi gari parking rakhe, aru ephale side bi parking rakhe. Toh both side parking rakha para rasta toh bishi chutu hoi jai. Toh Dimapur Traffic Police para etu laga upor te bi one lane parking kuribole laga sign boards khan hali dile, ephale rail gate Burma Camp area phane bi etu traffic congestion toh komti hobole laga high chances ase. Olop age jai kena ami khan sai sabo, sabi, yate sob manu para nijor nijor khushi gari parking rakhe. Aru kunba toh sabi, enikai rakhe, toh rasta bahar olai kena rakhi dia para ephale traffic jam toh hoi jai. Toh aru olop age jaile yate garage khan ase, takhan para bi niyom toh maintain kuri ase na nai, nohole traffic violation kuri ase na nai, etu bi olop sai sabo ahibi. Yate garage malik ekta ase, tai ke bi hudibo, apuni khan auto bonai ase, apuni khan garage ase, bhitor te bonai manise, hoile bahar te auto khan bona time te etu bahar te rakhi dia para traffic jam hoi. Toh apuni khan bi traffic rules tu kile follow nokore? Kita kita ba sabi, customer khan ahibo, khushi khushi kunba lagai dibo na. Ami khan toh bishi bhag humai kene kam kore. Hoile bi apuni la dukan ase toh rasta tu bi apuni laga responsibilities ase nohoi? Etu hotel laga bi ahi jai, yate rakhi dibo gari, yate rakhi dibo gari. Toh etu la upor te apuni khan ki koi? Na, ami khan toh side kuri de para toh. Ami khan toh side kuri de. 5-10 minute la kam hoile toh hoi, enika lagai kene kam kuri de. Hoile bi sabi, etu rasta toh bishi manu bhabe government laga. Hoile bi etu rasta toh public property ase. Toh apuni khan bi etu rasta toh occupy nokuri na bhitor te bonaile bhal nohoi? Hoi, hoi. Na, eta next time para enika nohobo. Acha, apuni khan la garage toh bhitor te auto bonai, thik ase, manise. Hoile bahar, rasta bahar te ulai kena enika rakhi dia para traffic jam hoi. Apuni khan kile traffic rules namane? Hoi, ami khan side kuri dibo. Hoile apuni khan etu responsibilities ase nohoi enika rakha toh? Na, etu toh hosa ase. Ami khan side kuri dibo, aji para toh. Takhan etia koi ase, takhan galti hoise, takhan bhitor te rakhi dibo. Toh etu para koa nishina, traffic police para bi etu laga upor te strict actions khan loile bishi bhal hobo. Ami khan aru ephale garage khan olop ase, tate bi jaina sai sabo. Toh apuni khan dikhi pai ase, ephale side bi auto rakhi na ase, gari bonai ase, aru ephale side bi auto parking rakhi na ase. Toh etu para bishi traffic congestion toh ephale hoi. Aru gari khan toh khushi mushi nijor laga comfortable area te parking kure. Etu para Dimapur Traffic Police para etu laga upor te strict action loi kena signboards khan rakhi dile bhal hobo naki? Apuni khan rasta te ulai kena kile gari bonai? Jaga na thaka na nimite khali etu adjust kuribole ase. Apuni etu khali adjust kora nimite traffic jam hoi nohoi yate? Hoi, hoile bi jaga na pai na, etu karan to. To apuni khan garage tu rasta bahar te sabi na, iman dangor rasta bahar te ulai na bona para public khan dukh pai ase to. Hoi, hoile bi galti hoise. To apuni khan enika nobonabi na? Na banabo next time te. Enei to jaga kamti ase na etu. To jaga dangor thaka jaga te jai kena garage khulibi na? Acha, thik ase, next time te eneka nokoribo. Sob manu para ekta kothai koi, jaga nathaka para bahar te ulabole ulai. Sabi, more than 5 feet bahar te ulai kena bonai ase. Etu para traffic jam hoi ase. Aru takhan admit kuri ase, next time para nobonabo. To etu laga upor te Dimapur Traffic Police para rail gate area, Burma Camp area phane strict action loile bishi bhal hobo. Apuni khan dukan ase, mechanic ase, garage ase, buji ase. Hoile bi apuni khan rasta laga bahar ulai kena gari khan toh kile bonai? Aman tu bahar tu manu rakhi kini jai, to aman tu narakhe to yate. To etu apuni khan narakhe, hoile bi apuni laga garage ase koile apuni laga responsibilities ase nohoi ki narakhibi kobole? Ama khan to ghor rakhi kini jai jai na. Bole dusra time te apuni khan ketiaba to bahar ulai kina bi gari bona moikhan dikhi to. Etu manu bishi rakhi kini jai ho sob. Ama khan to etu bitor te rakhe to gari tu. Tai koi ase, tai to bhitor te rakhe, bahar te rakha khan to kun rakhe najane koise. Bishi rakhi kini jai jai to ama khan to mana korile bi namane. Kunba to rakhi kini ama khan yate kam kore, kunba to rakhi kini jai jai to. Acha, to tai koi ase ki takhan koa namane, takhan to gari to bahar te ulai kina nobonai, khushi khushi manu khan enika rakhi dina jai koise. To etu kun laga auto ase najane, hoile bi nijo rasta bahar te enika ulai kina rakhi dia para public khan dukh pa dikhi pai ase. Aru ephale saile ami khan heavy vehicles khan, army gari khan birai, train station para takhan convoy ulai, NST station, all station yate ase, Central Fire Station ase, ketiaba emergency bi ulabo. To enika time te both side te gari rakhi dia para traffic jam hua to dikhi pai ase ami khan. Yate auto garage olop dikhi pai ase. Etu khan toh rasta laga bhitor te ase. Mani ase, takhan toh yate bhitor banai ase. Hoile bi, juntu rasta yate ase, etu bahar te bona khan apni khan bishi dikhi pai ase. Example like etu khan. Aru etu rasta te ulai kena thaka para rasta chutu hoi jai. Aru etu garage malik khan bi janibo lage ki rasta toh public property ase. Aru etu public property area te apuni para garage ulai kena auto khan banai ase koile apuni bi galti ase. Etu para apuni khan bi bujibi ki etu juntu Burma Camp area, rail gate area phane auto garage khan ase. Apuni khan bi responsibilities lobo lage ki apuni khan garage khulise koile enika nishina bhitor te banabo lage. Hoile rasta bahar te ulai kena apuni khan gari banaise aru etu para traffic obstruction khan hoise koile etu gair kanuni ase. Etu para traffic rules hisab te apuni ke fine bi khabo pare. Etu para apuni khan hushiar thakibi aru apuni kam kura time te manu khan diktar napabole laga kam kurile bishi bhal hobo. Lastly, ami khan ephale olop jabo, juntu old railway bridge ase, tate phane bi heavy traffic jam hoi thake, to tate phane jai kena ami khan olop sai sabo. Ami khan logot yate lead machine laga malik, juntu yate MS Motor Repairing ase, tai ke bi olop huta huti kuribo. To apuni khan kam kuri ase manishe. Hoile apuni khan kam kura time te apuni khan la customer khan gari rasta te rakha to thik nohoi, nohoi? Etu to thik ase, moi bi mane na. Kintu holeo na, dusra manu khan namane to kotha, ani kini jur jobosto dhukai di. Yate para loi jabi, jam hoy na, moi khan bi koi thake. To etu traffic jam nohobole rasta khan to apuni bi ki kurile bhal hobo nishina? Moi khan kole namane na, traffic khan dhori kini gari loi jale bhal ase. Etu aru ki kobo, eneka digdar diye to moi khan ke na. Acha, apuni kile polai ase? Apuni khan kam kuri ase, etu auto laga. Sabi public laga rasta iman dangor ulai kena kam kuri ase. Kile enika kure apuni khan? আমি কি কৰিব এতিয়া? খতম কৰি দিব, আমি খান গেৰেজতে যাই যাব, হৈ যাব। Nai, hoile bi sabi, apuni khan din bhor enika bunai, ephale rasta chutu kuri de, apuni khan poisa kama time te public khan dukh pai to. To apuni khan etia kile polai jai ase camera time te? Next time para nokurile bhal. হয়, হয়, next time তে নকৰিব। Sabi, yate main to Burma Camp area phane. Yate garage khan ase bishi. Aro takhan kamabo, poisa kamabo karne takhan auto khan rasta te rakhi de. Hoi, kamabi, eku nohoi. Hoile bi public property area te takhan occupy kurina ephale traffic jam kuri de. Aro kotha kuribo time te takhan polai jai ase. Aro yate sabi dikhi pai ase apuni khan bishi manu mechanic dikhibo yate. Takhan kun bi kotha kuribole mon nai. Polai jai. To traffic police pura etu laga upor te strict action loile bishi bhal hobo. Acha, apuni hood chilai ase, buji ase. Auto yate rasta te rakhi dina, rasta dangor loi loa to public khan traffic congestion hoi, traffic jam hoi. Aro apuni to yate aram se fan laga niche te buhina kam kuri ase. Apuni galti kam kuri ase to, kile hodai enika kuri thake? হ'ব, আজিৰ পৰা নাৰাখিব আৰু হৈছে। Takhan laga jawab to bishi simple, aji para nokoribo. Aji para nokoribo, etu ase. Sabi, tai hood chilai ase, tai pet palibo karne hood chilai ase, thik ase. Hoile bi auto juntu parking kurina ase, nearly 5 feet nishina rasta loi kena ase. Aro ephale rasta bishi chutu hoi kena traffic jam hoi ase. So, etu laga opor te ami khan kobole mon thaka to public khan galti manibole laga tayar nai. Garage owners khan bi galti manibole laga tayar nai. Etu pra Dimapur Traffic Police pra etu laga upor te action loile bishi bhal hobo. Acha, apuni ki saman bukhe pai? Moikhan toh Amul dudh na? Acha. Cornmeal, etu sabun, okay, etu khan bukhi ase. Thik ase. Essential commodities, thik ase. Hoile bi apuni juntu parking ase, etu wrong parking te ase toh. Sabi na, apuni area 5 feet opor loi kena ase toh, etu pra traffic jam hoi. Ki koi apuni etu la opor te? Ki kobo, moikhan toh yate lagai bi koise, lagai dise. Nai. Kunba lagabi koise? Moikhan aha khan hi koise. Ha? Yate lagabole koise na. Kun pra? Etu moi lote aha khan. Apuni kile polai jai ase? Nai, nai, polai jai. Apuni la driver koi ase, apuni yate parking kuribi koise. To ki, apuni laga, apuni authorities loi kena ase ki, enika no parking te parking kuribole? Nai, sir, tai khan ke hudi kena lagaise mal dibole. Acha, mal dibole. Acha, aibi. Saman dibole koise. Brother, apuni laga dukan ase, buji ase. Apuni laga mal unload kuri ase, buji ase. Hoile bi yate gari ekta pick up rakhi dia pra traffic jam hua, apuni bi jani ase to. To apuni ki koi tate? Nai, moi to saman di ase, tai khan ani kena rakhise yate na. To rakhi kena saman loi ase, moi bhitor te rakhise, moi koise, pichot, poila tai ke dise, pichot te ami bi loise. Sabi, kun bi manibole tayar nai. Driver koise, tai laga malik pra rakhibi koise. Malik ke hudisile, malik pra koise, bakery manu pra rakhibi koise. Hoile kotha tu etu ase. Sob manu change to lage, hoile change kuribole mon nai. Gari ekta pick up yate rakha pra, etu turning te traffic heavy jam hobole ase. Aru etu laga opor te kotha hudile sob manu excuse banai. Etu pra traffic police Dimapur pra Burma Camp rail gate area phane strict action loile bishi bhal hobo. Aru ami khan olop age jabo. Olop age jai na, ephale bi bishi manu garage khan ase, takhan kotha namane, rasta bahar te ulai kena bonai ase, tate bi olop jai kena huda hudi kuribo. Apuni toh mechanic ase toh? Aru etu auto bonai ase? To apuni khan kile rasta te ulai kena bonai ase? Aru kile traffic jam kuribole de? Nai sir, etu rasta achanak beya hoi jaise, etu ami etu bhangai jaise na, etu banai ase. Oi, bhanga pura etu bonai ase, bujhi jale bi kile public laga area te rasta te ulai kena apuni khan garage kam kore? Nai, etu rasta na bhangi jaise tai gari to achanak etu. Si excuse bonai ase tai. Gari bhanga pura bonaise, achanak tai laga garage te ahi kena bhanga nai bola. Hoile bi koa nishina takhan excuse bonai ase. Takhan koi ase ki gari bhangi jaise. Hoile bi sabi, takhan para yate gari rakha pura. Aro yate customers khan ki takhan entertain kura pura. Etu railway overbridge purana wala side te bishi traffic jam hoi. Yate phorta rakhi kena ase, apuni khan dikhi pai ase gari. Yate gari duita crossing bi kuribole napare. Etu pura concerned authorities, that is Dimapur Traffic Police pura etu laga opor te strict action loi kena signboards khan hali dina, aru kun garage khan bahar te ulai kena rasta te public property opor te takhan kam kuri ase, business cholai ase, etu khan toh bon kuri dile bishi bhal hobo. To apuni khan etia dikhi pai ase, yate gari khan parking kurina thaka para NST dangor bus ekta ja toh jam hoi ase. To yate gari kun laga permission loi kena yate parking kuri ase? Apuni khan malik ase? Apuni khan ki karone yate parking kurise? Etu no parking area likhi na ase. Moi tu driver nohoi. Kele no parking te apuni khan parking kuri ase? Moi tu najane driver. Takhan najane, driver para jani koise. Hoile bi yate strictly likhi na ase, no parking, Dimapur Traffic Police. Aro sabi, gari registration number sabi, takhan etu pickup gari ase, saman bukha, essential commodities. Takhan yate no parking area te parking kurina ase. Aro yate sati para koi ase, tai najane, driver para jane. To traffic police para bi iman signboards dangor likhi dina bi public khan kotha namane. Kile parking kuri ase? Parking kora nai, khali pani di kena dibole aise. Ulai jabo etu bottle te pani di kena, etia ulai jai ase. Thik ase. Apuni yate 5 minute rakha te traffic kiman jam hoise jane? Hoi, jani ase moi etia. To kile apuni khan jani kena kuri ase? Thik ase, etia ulai jai ase. Aro yate no parking iman dangor likhi na ase to? Moi, hoi, bujise, moi etia jai jabole ase. Khali rakhi kena jai jabole ase. Dikhi pai ase na? Public laga excuse to etia jai jabo, etia rakhise, etia jabole laga etu ase. Ami khan hodai complain kuri thake. Traffic police ke, police ke, government ke ami khan complain kurile public khan tayar nai. Dimapur te thaka, Nagaland te thaka public khan tayar nai, khali hat dikhabole tayar ase. Sabi na, Nijor para admit kuri ase, etia jabole ase. Signboard iman dangor likhi na ase. Aro tai yate 5-10 minute parking kura para etu la area pura jam hoise. Etu para Dimapur Traffic Police para Burma Camp area phane, rail gate area phane strict action lobo lage. Traffic personnel heavy deploy korile bujibo na ki kurina koi di ase. Aro yate gari ekta ase, private registration. Yate bi no parking area ase, rakhi dina ase. Aro space tu sabi, auto duita bi crossing kuribo napare. To public khan nijor convenient karone parking nokuribi. Hodai Global Window para koi ase, traffic rules abide kuribi. Traffic rules abide kurile manu bi diktar napabo, apuni bi diktar napabo. Aro traffic personnels khan ke fine challan dibole kam nai. Hoile bi public khan namane, nijor laga area, nijor khushi khushi parking kuri ase. Etu para heavy traffic jam toh ephale jaga te hoi asile. Ami khan huni pai ase, ephale line te takhan hodai puila para auto khan, line auto khan rakhi goise. Takhan auto drivers khan bi olop uthibo. To sir, time dia karne bishi khushi paise. Hoile bi apuni khan turning ekta te auto line rakha para heavy traffic jam hoi kena complain nai. Apuni khan ki koi? Yate para toh hoi. Ami khan poila toh niche para rakhi thakise na. To etu rakhi thaka time te OC aise. OC ahi kena ephale jam howa para ami khan ke yate side nokoribi koina thakise. Hoile bi ami khan bi upai nai. Poila para yate kamai khaise, ami khan kot jabo na? Kamai yate para khabole upai nai. Etu para ami khan maintenance kori na dangor gari toh ami khan rakhibo nidi, ami khan auto driver para, driver khan para mili kena. Etu para ami khan bishi jam howa phale toh, etu para yate ahi kena 100 meter, etu police point ase nai, etu para 100 meter distance rakhi na ephale kore. To jodi double line ahile bi ami khan sai, traffic para nohoi na ami khan arrange kori di de yate toh. By chance jodi jam hoi na thakile toh ami khan arrange kori na jabole de. Etu para yate toh ami khan iman tak toh jam nohoi. Etu hoile bi, brother koa nishina apuni koa bi bujise, genuine answer dise apuni. Hoile bi heavy trucks khan aha time te toh auto ekta chutu ekta rakha para bi heavy traffic jam hoi. To apuni khan traffic personnels, OC khan ke huti kena alag allotment ekta mangile bi kinika? Hoi, ami khan poila jaisile, OC lo te bi jaisile. To tahan koise OC lo ja to yate le to olop to jhamela ase. To auto parking dile to olop jhamela ase, enia koa para ami khan registration to itya tak to dia nai. Hoile bi ami khan nijor para yate ami khan jodi rakha nai koile dangor gari rakhi di. Enia thakise de. Dangor gari khan rakhi di, dangor gari khan to khetabole napare. Etu para ami khan auto rakhile to iman jam nohoi. Aro dangor gari ahina jam hole time te ami khan nijor side kori na jabole di de. Auto khan bi jabole napara hoise koile ami khan nijor sai kena jabole di. Enia ase. Jam to nathake ami khan current to enia ase. Yate auto rakhi na ase, aru bi auto rakha la opor te yate four wheeler ekta rakhi dina ase. Gari number tu sabi apuni khan. Nijor convenient karne rakhise, etia etu area phane traffic jam hoi ase. Malik tu kun ase, yate malik nai. Hoile bi bujibi apuni bi nijor comfort karne yate narakhibi, public khan dukh pai ase. Aru apuni gari cholai ase koile responsibilities bukhi kena cholaile bishi bhal hobo. To ami khan dikhai dise Global Window para khali appeal kuri ase ki Dimapur Traffic Police ke, ki Burma Camp area, Old Railway Bridge majot aro new flyover majot te juntu area ase, tate bishi congestion hoi thake. Traffic rules khan, two wheelers parking, one lane parking, aro etu nohoi kena etu laga opor te traffic personnels khan olop rakhi dile bishi bhal hobo. Ami khan auto parking kura opor te bi huta huti kurise, auto driver khan koise takhan Dimapur traffic OC logot bi kotha kuri kena rakhi ase. OC para bi koise yate rakhibo naparibo, hoile bi takhan upai nathaka para pet palibo lage, etu para takhan rakhi dise. Hoile bi yate driver ekta koise ki takhan traffic jam hoise koile takhan side kuri de. Hoile bi etu para toh temporary hobo, permanent solution ekta ahibole toh sob toh sai kena Dimapur Traffic Police para ekta notun traffic rule ekta ephale rail gate phane, Burma Camp phane dile bishi bhal hobo. Ami khan akha kuri thakibo ki Dimapur Traffic Police para etu laga opor te action lobo aro notun kadam loi kena public khan karne subida banai dibole laga ami khan hope kuri thakibo. Etia karne imane. For more updates apuni sai thakibi Global Window.